Sæl Hanna, glæsilegur sigur hjá okkur í dag gegn Noregi. Takk. Og þið endið í öðru sæti á mótinu. Jó. Hvernig undirbyrðu þið fyrir leik? Ekkert spes sko, bara sem tónlist í gang og bara tappa mig sko. Stemningin í liðinu virðist vera svakalega góð. Já. Og næst hjá ykkur Evrópumótið. Næst hjá ykkur Evrópumótið. Já. Vitið þið svona hvernig dagskráin verður þar? Nei, ég er ekki til neitt, sko. Ég veit ekki meir, sko. En hvernig líst þér á aðstæðunar hérna í Kisakaljó? Þetta bara frábært, sko. Það æðislegt að vera hérna og bara kekja félagslíf, sko. Vera með stelpunum hérna og kekja, sko. Takk fyrir hana. Takk.